Malawi Today. Zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Nkhotakota oye! Dwangwa oye! Tonse oye! Moni nonse? Muli bwanji? Ine ndili bwino kwambiri. Ine ndosangalala kwambiri kuona nkhope zosangalala chonchi Chikondi zachibale ndikuti zikomo kwambiri. Mupitirize ubale umenewu ndipo tigwirane manja tiyende limodzi ndi mtima umodzi mpaka pa September 16th. DPP oye! DPP oye! September 16th ndi tsiku lofunika kwambiri chifukwa pa September 16th muli ndi mwayi osintha zinthu zoyipa muno Malawi. Pa 2019 nakuuzani kuti musankhe kupita patsogolo kapena kupita kumbuyo. Ufulu kapena nkhanza, chakudya kapena njala. Ndi ambiri munasankha kubwera kumbuyo, munasankha ndikundithamangisa ine kuboma. DPP oye! Ndati chabwino. DPP oye! Atatenga boma ndati chabwino tenganitu tione ngati mungayendese boma. DPP oye! Chifukwa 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 kuyendesa boma simasewera ya kuyendesa boma simafuna nthumbidwa ayi. Kumafuna anthu achikulire. DPP oye! Ndiye mwaonatu dziko lino lagwa pansi, lavunda, lili ndi chithupsa. Ndi chithupsa chimenecho tichichose kuti Malawi akhale ndi moyo. Ngati chithupsa sichichoka, Malawinso azafa. DPP oye! Choncho zonse zili m'manja mwanu. Pa 16 kukavota, mwatenge onse kumuzi, achikulire alovutika, kamatenge panjinga, watenge tu akavote. Komanso mwa kuti akangoyang'ana chimanga 4 basi. Komanso mbokosi muja akangoti chongi, koma mkati mwa bokosi, osatulukira kunja ya kwanga saza wakulemba akodindi, koma mkati mwa bokosi. Amva zimenezo? Chifukwa ine ndinavomera kuti ndibwerenso chifukwa ndifuna ndipulumuse dziko lino. Komanso ndikufuna ndiyambe Malawi watsopano, Malawi okomera anthu onse, osati mtundu umodzi, dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi, koma tonse tonse tikhale osangalala, osangalala monga anena muja aku United Nations kuti pamaiko 193 padziko lapansi, Malawi ali number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni, chifukwa boma lataya Malawi. Pa 2014, within 6 months, dziko lino tinalikona. Mukumbuka nthawi imeneja kunalibe njala, ndabwesa chimanga, palibe munthu mmodzi amene anafa ndi njala aya. Ndivoye choncho mukhulupirire kupira zimenezo kuti zichitika ndithu. Komanso kuyambira pa 3 September ilipota myanyamata, azimayi komanso azibambo. Monga mukuziwa kama simuziwa, ine ndine United Nations champion, global champion, the whole world. Ndine global champion wa anyamata ndi azimayi. Ndimagwira ntchito thandiza anyamata ndi azimayi maiko onse osiyanasiyana. Ndiye ndipitiriza kugwiranso kuno pa 7 16 pakuti itheke, kuti itheke livoye ndi chimanga 4 basi. Mukachonga chimanga 4, zonse zitheka. Tikupita kutali, tayambira ku Mzuzu Mbamala, kupita mpaka ku Lilongwe, tima malira osiyanasiyana. Koma ndithokoze kuona unyinji oterewu. Iya, ine sinaone choncho kuti ya iya, ine sinaone. Mwandilemekeza komanso mwandinyadisa kwambiri. Ndikuti Ambuye akudalitseni nonse. Tizakumananso pasogolo. Zikomo kwambiri, zikomo, zikomo.